Lakhain Koraisi, Borjan constituency Kapalo, Hidipia Hawar Malom, Rambe Arong, Bonglong Terang Lapen, Sam Teron Arong Araratu, Malom Sopor Arvi Lapen, Tomon Kit Heke Vangajok, Ongdung Ahem Asarnung, Oi Pilabajok, Kedoket Hak Akisung, Chechak Nang Koklo. Dilay Police Station ang kang Hidipia Hawar Malom, Pini Malom Sopor Ahut Tomon Arvi Ajok, Rong Tom Araratum, Kedoket Hak Ahem Asarnung Abang Pen, Pinangan Tomon Oipon Elo. Bang Sobir Talong Pen, Tong Sekot Pen Rambi PS Committee members Atum Pen, Mithangarong Along, Kisung Det, Ahem Tunatum Along, Humridundo. Lapen ang Kepachini Pon Lake, Ahem Asanung Ke, Oi Pila Bajok, Ajo Ke Doji Athai Anta, Avilo. Lasi Prabjin Pen, Karbiang Autonomous Council, CM Dr. Tuliram Rong, Hang Lapen, Local MSC, Surjo Rong Paratuma Kisung Det ke boy det atuma phan kirap kipi pon vekji aphan chuningri padupon nilitum dak local committee atumben nilitum nang lang dun lo lasi nang ilitum nang li karibom KCC along ilitum macam nai sar Dr. Tulirang rong sar phanta nang chuningri pidun lo lapen sudak ilitum Borjan along non cha ne manpeng ge do ilitum asar tinghon surjo sar pandame nilitum nang tuning ripidun lo lapen thula dak non ilitum Borjana long a chairman sar sunaram long hanga panda kera vege phan up sunaram sinara phan sitame kera vege phan nilitum ahin pen local committee ahin pen sitame a member atumben sitame nang litum phan nang tuning ripidun lo Dilay Pen Bijoy Rong Pi, Karbing Long Life.